La lluvia azotaba las calles empedradas de Tarragona como si el cielo mismo llorara por mí, y en ese instante, supe que mi vida acababa de romperse en 1000 pedazos irreparables. Eres una abominación, Elena. Fuera de esta casa, y no vuelvas nunca, gritó mi padre, su voz un trueno que retumbó en las paredes de nuestra humilde vivienda en el barrio del Serrallo, mientras mi madre se limitaba a sollozar en un rincón, incapaz de mirarme a los ojos. Corrí bajo el diluvio con el corazón latiendo como un tambor de procesión en Semana Santa, sin saber que esa noche de furia familiar me llevaría directo a los brazos de una desconocida que cambiaría todo, Lorena. Me llamo Elena, y esta es mi historia, tejida con hilos de dolor, secretos y un amor que nadie vio venir, envuelta en el salitre del Mediterráneo y las sombras de Tarragona. Aquella noche, con 16 años y el alma hecha jirones, vagué por las callejuelas húmedas hasta que mis piernas flaquearon frente a una puerta entreabierta en la Rambla Nova. Detrás de ella, una voz suave como el rumor de las olas en la playa de la Sabinosa, me llamó: chica, entra antes de que te ahogues. Era Lorena, una mujer de 40 y tantos, con ojos que parecían haber visto tormentas peores que la mía. No sé por qué la seguí, quizás porque en su mirada no había juicio, solo una tristeza profunda que reflejaba la mía. Me tendió una manta caliente y un té de hierbas, y mientras el vapor subía en espirales, le conté todo: las miradas robadas a mi mejor amiga en el instituto, el beso torpe en el baño de chicas que alguien vio y delató, la rabia de mi padre, pescador curtido por el mar, que prefería perderme a mí antes que a su orgullo macho. Lorena escuchó en silencio, su mano posada en la mía como un ancla. Aquí puedes quedarte el tiempo que necesites, murmuró, y en ese momento sentí por primera vez en mi vida que no estaba sola. Los días se convirtieron en semanas en la casa de Lorena, un piso modesto en el Eixample con vistas al mar que se colaban por las ventanas como promesas de libertad. Ella era viuda desde hacía 10 años, su marido, un profesor de historia en la Universitat Rovira i Virgili, había muerto en un accidente de coche en la autopista hacia Barcelona, dejando un vacío que Lorena llenaba con libros polvorientos y paseos solitarios por el Partal del Carrer Major. Trabajaba como enfermera en el Hospital Joan 23, turnos largos que la dejaban exhausta, pero siempre volvía con una sonrisa para mí. Me inscribió en el instituto local, me compró ropa de segunda mano en el mercadillo de la Plaza de les Gosetes, y poco a poco, me enseñó a cocinar paella con el arroz que olía a infancia catalana. La vida es como esta sartén, Elena, hay que remover con paciencia para que no se queme nada, decía mientras removía el azafrán, sus manos fuertes y callosas marcadas por años de curar heridas ajenas. Pero bajo esa rutina reconfortante crecían sombras. Yo era un torbellino de 16 años, llena de rabia contenida y anhelos confusos. Empecé a notar cómo Lorena me miraba a veces un segundo de más, cuando me reía de sus chistes o cuando salía del baño con el pelo húmedo. ¿Era protección maternal, o algo más? Yo misma luchaba con mis sentimientos, la atracción por las chicas del instituto, las noches en que soñaba con besos que no eran castos y ahora, esta mujer que me había salvado, que olía a lavanda y a mar. Una tarde, mientras doblábamos la ropa en el balcón, le pregunté directamente: ¿por qué me ayudas tanto, Lorena? Nadie hace esto por una desconocida. Ella se quedó quieta, sus ojos fijos en el horizonte donde el anfiteatro de Tarraco se erguía como un guardián silencioso. Porque yo también fui echada una vez, de mi propia piel, respondió, y su voz se quebró como una ola contra las rocas. No dijo más, pero esa confesión plantó una semilla de intimidad peligrosa entre nosotras. El primer conflicto estalló como un fuego de San Juan en la playa. Mi familia no se rindió tan fácilmente. Mi padre, con su terquedad de marinero, envió a mi tío Ramón a buscarme. Llegó una mañana soleada, aporreando la puerta con puños como mazas. Elena, sal de ahí. Tu padre dice que si vuelves arrepentida, todo se olvida. Esto de las chicas. Es una fase, una locura de la ciudad. Lorena se plantó frente a él, su silueta menuda pero inquebrantable. Ella no es una posesión tuya, Ramón. Aquí está a salvo y si la quieres de vuelta, tendrás que pasar por mí. Las palabras volaron como puñales, él la llamó solterona entrometida, insinuando que su bondad era con de una agenda oculta, y ella replicó con una frialdad que me heló la sangre: mejor ser soltera que un tirano que destroza a su propia hija. Yo, escondida en el pasillo, sentí una oleada de gratitud y culpa. Esa noche lloré en los brazos de Lorena, y por primera vez, nuestros cuerpos se rozaron de una manera que no era accidental.
Sus labios rozaron mi frente y juro que el mundo se detuvo. Pero al día siguiente ella se alejó como si hubiera tocado un hierro candente. No confundas gratitud con otra cosa, Elena. Eres como una hija para mí, dijo, y sus palabras me cortaron más profundo que cualquier rechazo familiar. Los meses pasaron en una danza tensa de cercanía y distancia. Yo me sumergí en los estudios, soñando con escapar a Barcelona para estudiar arte en la universidad, lejos de las miradas juzgadoras de Tarragona. Lorena me animaba, pero notaba su melancolía creciente, cartas que quemaba en la cocina, llamadas telefónicas que cortaba abruptamente cuando yo entraba en la habitación. Una noche, hurgando en su armario en busca de un jersey, era invierno, y el viento del Siroco azotaba la costa, encontré una caja vieja con fotos. En una de ellas, Lorena, joven, de unos 20 años, abrazaba a una mujer de cabello rojo, ambas riendo en la playa de Altafulla. Al dorso, escrito a mano, mi Carmen para siempre. Mi corazón se aceleró, ¿era eso el secreto? Lorena había amado a una mujer. Confronté esa misma noche, la caja en las manos temblorosas. Dime la verdad. ¿Por qué me salvaste? ¿Por qué ves en mí lo que perdiste? Sus ojos se llenaron de lágrimas y por fin, el dique se rompió. Carmen fue mi gran amor, Elena. Nos conocimos en la universidad en los 70, cuando ser como nosotras era un crimen en las sombras de Franco. Ella se fue a Madrid por trabajo y un día simplemente desapareció. Su familia la obligó a casarse, a olvidar. Yo me casé con Javier por vergüenza, por encajar. Pero nunca dejé de amarla. Te vi esa noche bajo la lluvia, y eras ella, el mismo fuego en los ojos, la misma rebeldía. Te acogí porque no podía fallarte como fallé a Carmen. Esa revelación nos unió y nos rompió al mismo tiempo. Empecé a sentir algo más que gratitud, era un lazo profundo, un anhelo de protegerla como ella me había protegido. Pero el miedo nos paralizaba. En el instituto conocí a Marta, una chica de mi clase con sonrisa traviesa y piercings en la nariz, y por un tiempo, creí que eso era mi salvación, besos robados en el parque de la ciudad, promesas de futuro. Lorena lo supo y aunque sonrió vi el dolor en su rostro como si yo la estuviera traicionando. Ve con ella, Elena. Ama sin miedos, algo que yo no pude, me dijo una tarde en la cocina, mientras pelaba naranjas del mercado de San Jordi. Pero sus palabras eran veneno disfrazado de bendición. Yo cancelé la cita con Marta esa misma noche alegando un resfriado, y en cambio, me quedé con Lorena, bebiendo vino de Priorat hasta que las confesiones fluyeron como el Ebro en crecida. El clímax llegó en el verano de mis 18 años, cuando el sol de Tarragona quemaba como un hierro al rojo. Mi padre, arrepentido o desesperado, me escribió una carta: vuelve, hija. Tu madre está enferma, y yo he aprendido. La Iglesia nos ha mostrado el camino. Dudé, dividida entre el perdón y el terror. Lorena me urgió a ir, el cierre es necesario aunque duela. Fui a casa al Serrallo, donde el olor a sardinas fritas me golpeó como un recuerdo amargo. Mi madre, demacrada en la cama, me abrazó llorando y mi padre, con la voz ronca de tanto gritar en el mar, murmuró: perdóname. Pero mientras hablábamos vi en sus ojos el cálculo. Querían que volviera para curarme, con sesiones en una iglesia evangélica de Reus que prometía exorcizar mi demonio. La ira me invadió, grité que no era un error, que mi amor era puro, y salí corriendo, de vuelta a Lorena. Esa noche, bajo la luna llena que iluminaba el Mediterráneo desde nuestra ventana, le conté todo. No puedo más con los secretos, Lorena. Te amo no como a una madre, sino como a la mujer que me ha dado alas. Ella palideció, retrocediendo como si yo fuera una llama. No, Elena. Eso destruiría todo. Soy mayor, rota. Tú mereces a alguien entero. Sus palabras fueron un abismo, creí que me rechazaba por piedad, por verme como una niña perdida. Hice las maletas esa misma noche y me fui a Barcelona, jurando no volver, dejando atrás el corazón de Tarragona hecho trizas. Años después el peso de ese adiós me ahogaba como las corrientes del mar. Me gradué en Bellas Artes, expuse en galerías de El Raval, pero cada pincelada llevaba su rostro, los ojos verdes que me habían salvado, la sonrisa que ocultaba tormentas. Oí rumores por casualidad, en una feria de arte en Tarragona, Lorena se había retirado enferma, sola en su piso, rechazando visitas. El pánico me invadió, tomé el tren desde Barcelona,
el corazón latiendo como en aquella noche de lluvia. Llegué al atardecer, la playa de Arrabasada extendiéndose como un tapiz dorado, y aporreé su puerta. Abrió más delgada, el cabello plateado como las olas, pero esos ojos seguían siendo faros. Elena, susurró y el mundo se derrumbó. No pude hablar al principio, solo la abracé allí en el umbral, el olor a lavanda mezclado con el salitre que entraba por la ventana abierta. Sus brazos, frágiles ahora por los años y una artritis que la aquejaba, me rodearon con una fuerza que negaba su debilidad. «Has vuelto», murmuró contra mi cabello, y en su voz había una mezcla de incredulidad y alivio que me rompió el alma. Entramos al piso, el mismo que había sido mi refugio, pero ahora parecía un museo de recuerdos, fotos de viajes a Montserrat que nunca hicimos, el reloj de pared que Javier le regaló tic-taqueando como un corazón herido. Me senté en el sofá raído, y mientras ella preparaba café en la cocina, el aroma fuerte de la cafetera italiana que tanto amaba, le conté mi vida, los éxitos efímeros en Barcelona, las relaciones fallidas con mujeres que nunca llenaban el vacío que ella había dejado, la exposición que acababa de inaugurar en la Galería Dalmau, inspirada en las ruinas de Tarraco y en una mujer sin nombre que curaba almas rotas. Pero no vine solo a contar, vine a confrontar. ¿Por qué me echaste esa noche, Lorena? ¿Por qué negaste lo que sentíamos? ¿Fue por miedo, o porque realmente me veías como una carga? Ella se sentó frente a mí, la taza temblando en sus manos, y por primera vez, vi las grietas en su armadura. No te eché, Elena. Te liberé. Tú eras joven, llena de fuego, y yo. Yo era una cobarde que ya había perdido demasiado. Después de Carmen, me juré no volver a amar así. Contigo fue peor, te quería proteger, pero el deseo me traicionaba. Cada mirada, cada roce. Me aterrorizaba. Pensé que si te iba, encontrarías tu camino sin mí. Lágrimas rodaron por sus mejillas, surcos en una piel curtida por soles catalanes y noches en vela. Yo sentí la furia subir, esa rabia sorda que había alimentado mis cuadros más oscuros. ¿Y si te hubieras equivocado? ¿Y si nuestro amor no era un error, sino la salvación? Me fui pensando que me rechazabas por lástima, que solo eras mi salvadora, no mi igual. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el graznido de las gaviotas sobre el puerto. Esa conversación desenterró más secretos, como raíces profundas bajo la tierra arcillosa de Tarragona. Lorena confesó que tras mi partida había intentado contactarme, cartas devueltas, números de teléfono que no respondían. Pero el golpe mayor vino cuando me mostró una carpeta amarillenta en su escritorio, informes médicos. Cáncer de mama, diagnosticado hace 2 años. Lo superé con quimio y radioterapia en el Joan 23, pero me dejó sola. Mi hermana en Reus me ofreció mudarme con ella, pero no podía dejar esta casa. Nuestra casa. El mundo se inclinó, yo que había huido de su rechazo, ahora la veía vulnerable, y el arrepentimiento me ahogaba. ¿Por qué no me buscaste? Podría haber estado aquí. Ella negó con la cabeza, una sonrisa amarga. Tú tenías tu vida. No quería ser el ancla que te hundiera. El reencuentro no fue idílico, fue un torbellino de emociones que nos arrastró a conflictos renovados. Al día siguiente insistí en quedarme unos días, cocinando gazpacho fresco con tomates del huerta y paseando por el Passeig de les Palmeres, donde los plátanos susurraban secretos al viento. Pero las heridas supuraban. Una tarde en la playa de la Sabinosa, donde solíamos ver atardeceres, le reproché la carta de mi padre que había guardado, la quemé sin decírtelo, porque sabía que te rompería. Pero quizás debí dejar que eligieras. Mi voz se elevó atrayendo miradas de familias picnicando. ¿Elegir? Me quitaste la decisión. ¿Y ahora, qué? ¿Vuelvo y finjo que no pasó nada? Ella se levantó, el vestido ondeando como una bandera de rendición. No finjas, Elena. Siente. Ama. Pero no por piedad. Corrió hacia el agua, y yo la seguí, las olas lamiendo nuestras piernas como lenguas de perdón. Allí bajo el sol poniente nos abrazamos de nuevo y esta vez, no hubo palabras, solo el entendimiento silencioso de que el tiempo había tallado nuestras almas para encajar, no como madre e hija, sino como amantes tardías, maduras en su vulnerabilidad. Sin embargo, el destino, caprichoso como las procesiones de moros y cristianos en Tarragona, nos reservaba una traición final.
Mi exposición en Barcelona había atraído atención. Un marchante de arte, un hombre elegante llamado Víctor, me propuso una gira por Madrid y Valencia. Era la oportunidad de mi vida, pero significaba dejar a Lorena de nuevo, justo cuando la había recuperado. Dudé dividida entre la ambición que ella misma había fomentado y el miedo a perderla otra vez. Ve, mi amor, me dijo una noche mientras compartíamos una botella de cava en el balcón, las luces del puerto parpadeando como estrellas caídas. No soy tu cárcel. Pero en sus ojos vi el pánico. El cáncer la había marcado con metástasis en los huesos, un secreto que ocultaba para no atarme. Lo descubrí por accidente revisando sus medicamentos en el baño, frascos de analgésicos y hormonas que gritaban dolor crónico. La confrontación fue brutal. ¿Me mientes otra vez? ¿Crees que soy tan frágil que no puedo manejar la verdad? Ella lloró admitiendo, quería darte alas, no cadenas. Si te quedas por lástima, nos destruiremos. El clímax estalló en una tormenta inesperada, literal y metafórica. La lluvia de finales de otoño azotó Tarragona como en mi primera noche, y yo, furiosa, salí al balcón gritando ¿por qué siempre decides por mí? Primero me liberas, ahora me empujas. ¿Es amor o control? Ella me siguió empapándonos a ambas y en ese caos, confesó el secreto más profundo, Carmen no desapareció por su familia. La maté yo, Elena. No con mis manos, pero con mi silencio. Cuando su marido la golpeaba, le supliqué que no denunciara, que no rompiera el escándalo. Murió en un accidente que no lo fue. He cargado esa culpa 18 años, y contigo. Temía repetir el error, atarte a mi oscuridad. El shock me paralizó, la mujer que idolatraba era un monstruo de remordimientos. Grité, la empujé y corrí bajo la lluvia hacia el anfiteatro, donde me refugié entre las ruinas romanas, sollozando como una gladiadora derrotada. ¿Cómo podía amar a alguien con sangre en las manos? ¿O era solo la sombra de un sistema que aplastaba a las mujeres como nosotras? Horas después, ella me encontró allí, temblando bajo un manto mojado. No te pido perdón, solo verdad. Fui cobarde entonces, pero contigo quiero ser valiente. Nos sentamos en las gradas erosionadas, el mar rugiendo a lo lejos, y hablamos hasta el amanecer, de Carmen, de mi familia, de cómo el franquismo había envenenado nuestras venas con vergüenza. No la perdoné esa noche, el perdón no es un interruptor, pero entendí, su traición era un escudo contra el dolor. Regresamos a casa enlodadas, pero unidas por una frágil esperanza. Los días siguientes fueron un bálsamo cauteloso, como el aceite de oliva que Lorena untaba en su piel reseca cada mañana. Decidí posponer la gira, Víctor comprensivo me dio tiempo y en cambio, me instalé en Tarragona de forma semipermanente, alquilando un estudio en el barrio modernista donde pintaba furiosamente, lienzos de mujeres entrelazadas en ruinas, azules mediterráneos salpicados de grises tormentosos. Lorena y yo navegamos el nuevo terreno con delicadeza, cenas compartidas de fideuà en el Mercat Central, paseos por el camino de Ronda donde el viento nos susurraba absoluciones. El amor floreció no en pasiones arrebatadas, éramos demasiado sabias para eso, sino en gestos cotidianos, su mano en mi espalda mientras dormía, mis dibujos de ella colgados en las paredes como talismanes. Pero el conflicto latía bajo la superficie, alimentado por ecos del pasado. Mi familia reapareció como un fantasma en la niebla del puerto. Mi madre, recuperada de su enfermedad, me escribió, ven a la fiesta de San Magi, Elena. Tu padre ha cambiado, habla de ti con orgullo en la cofradía. Dudé, pero Lorena insistió, el cierre verdadero no es huir, sino enfrentar. Fuimos juntas un domingo de agosto donde las calles de Tarragona bullían con gigantes y cabezudos, el aire cargado de pólvora y jazmín. Mi padre, envejecido por el mar, me abrazó torpemente frente a la catedral, murmurando, hija, lo siento. Leí sobre tu arte en el Diari de Tarragona, eres fuerte como tu madre. Pero la ilusión se rompió cuando mi tío Ramón, ebrio de moscatel, soltó, cuidado con esa amiga tuya, Elena. Dicen por el serrallo que es una de esas solteronas con gustos raros. El veneno se extendió, miradas furtivas, susurros en la plaza. Lorena se tensó a mi lado, pero yo exploté, ella me salvó cuando vosotros me tirasteis como basura. ¿Y ahora juzgáis? Hipócritas. Mi padre palideció y en privado me confesó, no lo sabíamos todo, hija. Pero el pueblo habla. Y duele.
Esa noche volvimos a casa en silencio, el peso de la homofobia catalana, aún latente pese a los orgullos en Barcelona, aplastándonos. El verdadero alto trago llegó inesperado, como un rayo en cielo sereno. Una mañana, mientras Lorena atendía una llamada en la cocina, oí fragmentos: sí, Carmen. No, no puedo verte. Mi corazón se detuvo. Carmen, ¿viva? Confronté cuando colgó. ¿Era ella? ¿Tú, Carmen? Lágrimas frescas en sus ojos confirmaron. Vino a Tarragona hace un mes, huyendo de su marido en Madrid. Me encontró por una foto tuya en el periódico, te mencioné en una carta vieja. Pidió vernos, pero le dije que no, mi vida es contigo ahora. La traición me golpeó como una ola traicionera. Después de todo, ¿el fantasma regresaba? ¿La mataste con tu silencio y ahora la rechazas por mí? ¿O es que nunca me quisiste de verdad? Grité rompiendo un jarrón de cerámica de Talavera que había sido de su madre. Corrí al estudio pintando rabiosamente hasta que las manos sangraron, no mucho, solo rasguños de rabia. Horas después, Lorena llegó con Carmen a la puerta, una mujer de 60, cabello rojo teñido, ojos cansados pero fieros. No podía mentirte más. Ella quiere perdón, y yo quiero que elijas libremente. El triángulo se cerró en el anfiteatro al anochecer, el mismo lugar de nuestras confesiones pasadas. Carmen habló primero, voz ronca por años de silencio. Lorena me salvó una vez como te salvó a ti. Pero yo fui débil, me casé por miedo. Cuando supe de su cáncer vine a ayudar. No a robarla. Yo, dividida entre celos y empatía, lloré. Todo este tiempo, Lorena cargó tu muerte imaginaria como una cruz. ¿Y ahora? ¿Qué soy yo en esto? Lorena, entre nosotras, tomó mis manos y las de Carmen. Sois mis redenciones. Carmen por el pasado que no curamos, Elena por el futuro que construimos. Pero elijo aquí ahora, contigo, Elena. No por obligación, sino porque tu fuego ilumina mis sombras. Carmen asintió, lágrimas cayendo, id en paz. Yo encontré mi cierre en Madrid, con una hija que sabe mi verdad. Se fue esa noche dejando un abrazo colectivo que selló heridas antiguas, un perdón colectivo que Tarragona, con su historia de emperadores y mártires, parecía bendecir. El camino no fue fácil después. Hubo terapias en el centro LGBT de Reus, donde hablamos de traumas generacionales, de cómo el posfranquismo aún susurraba culpas en nuestras venas. Mi familia lentamente se acercó, cenas incómodas en el Serrallo, donde mi padre aprendía a callar sus prejuicios, y mi madre horneaba magdalenas como ofrenda. Lorena y yo, envejeciendo juntas, transformamos el piso en un santuario, jardines de romero en el balcón, clases de yoga en la playa para su artritis. Mi arte floreció, exposiciones que contaban nuestra historia velada, mujeres de sal y piedra, y ella, mi musa eterna, posaba con gracia envejecida. Años después, en esa playa de Arrabasada donde todo culminó, nos casamos en una ceremonia íntima bajo el sol de medianoche catalán. No hubo alianzas de oro, solo promesas susurradas al mar, de lealtad, de verdad, de amar sin cadenas. Mi familia vino, titubeante pero presente. Carmen envió una carta desde Madrid bendiciéndonos. Y en ese abrazo con el Mediterráneo testigo, supe que el sorpresa no era mi regreso, sino nuestra supervivencia, dos mujeres que contra secretos y tormentas habían forjado un amor humanamente imperfecto pero eternamente nuestro. Tarragona, con sus ruinas y sus olas, nos había enseñado que el verdadero drama no es la traición, sino el coraje de perdonarla.